kus sul oleks seda siis lihtsam hooldada. Et sa ei peaks siis kogu aeg seda naati taga ajama või mõnda muud püsiumbrohtu. Et mida siis selleks teha tuleks? Et väga tihti on ka selliseid vanu peenraid, kas vanades talukohtades või siis üldse aedades väga tihti leiab selliseid peenraid, kus on püsiumbrohi paratamatult sees. Aga millest saab siis tegelikult päris lihtsa vaevaga lahti, kui sa tead siis, mida sa selleks tegema pead. Et sellest püsiumbrohust lahti saada võib siis läheneda kahte viisi, et sa hakkad seda olemasolevat peenart siis. Ükskõik, kas ta on sul siis päris selline vana peenar või siis ta on sul selline uuem peenar, värskelt rajatud, hakkad siis seda nii-öelda uuendama. Või sa siis võtad kõik asjad välja ja teedki täiesti puhtaks ja istutad sinna plaani järgi siis need taimed tagasi. See esimene variant on, ütleme, selline poolik variant. See on selline tavapärane variant, mida väga tihti tehakse, sest et ei raatsita neid taimi üles võtta, ei raatsita taimi jagada. Ja selline poolik variant toob ka pooliku tulemuse, mis tähendab seda, et sa raiskad sellega tegelikult oma aega. Noh, sa saad on ju seda naudingut, et sa saad seda tööd teha, sa saad oma kätega midagi aias teha, aga sa ei saa siis sellist tulemust, kui sa tegelikult endale ette kujutasid ja tegelikult endale tahtsid. Sellepärast, et kui sa siis näiteks võtadki ühe põõsa üles või ühe püsilille puhma, siis ja teed selle augu nüüd, kuhu sa siis ta tagasi, ma et selle teed täiesti puhtaks, siis ümber ringi jäävad ikkagi sellised alad, kuhu sul jääb püsiumbrohi sisse või siis mõne teise taime sisse jääb, näiteks naadi juure jupikene. Ehk siis see poolik variant, sa võid seda teha, kui sa tahad, aga see ei anna ikkagi sellist head tulemust. Et kui sa teed, siis tee korralikult selles mõttes, et võta see asi kätte ja võta see raske töö ette, see ei pruugi olla väga kerge. Just kui sul see mulla tingimus, kui sul on näiteks savised mullad, siis või kivised, kive hästi palju, siis see võib olla päris töömahukas. Aga see tasub siis ennast väga ära juba isegi esimesel aastal. Ja kui sa seda teed, siis sa oled tõesti ka ise endale tänulik, et sa selle ette võtsid. Ehk siis tee endale plaan, kirjuta üles, mis taimed sul on ja tee see asi korda korralikult. Sest et teised variantid on ikkagi poolikud variantid ja võtavad kokkuvõttes rohkem aega, rohkem energiat ja kui ta siis rohkem aega võtab, siis sa tüdined ka kiiremini sellest tööst ära. Meil siin aias on, maja lähedal olid siis sellised vanad peenrad, mis me uueks tegime täiesti. Aga siin maja taga, vanas selles õunapuuaias, siin on üks vana õunapu veel sellest õunapuuaiast järel. Need on siis kõik uuesti rajatud. Siin oli siis orashein, naat, nõgesed, võsa, kerahein, selline tüüpiline õunaaed, rohtu kasvanud, võssa kasvanud õunaaed, milles siis on rajatud uus aed, kus siis praegu on nii selline muruala, kui ka siis püsilille peenrad, kus on sees ka puid, põõsaid, kus on ka sees ka viljapuud. Need vanad õunapuud osad on veel osades kohtades. Siin on üks vana, või tegelikult mitte vana, vaid noor murel, ehk siis maguskirs, mis on samuti istutusala sees. Võt. Et ma tean, et seda tegelikult ei taha inimesed kuulda, aga nii on.
ja valik on tegelikult sinu, et kumba moodi sa teed, kas sa hakkad siis seda nii-öelda jupitama või võtadki, teed südame kõvaks, kaevad oma taimed välja labidaga ja teedki selle puhtaks ja pärast paned tagasi ja saad siis tegelikult oluliselt parema tulemuse, kui sa seda siis teinud ei oleks. Aga ma soovin sul ilusat nädalat, ilusat algavad koolinädalat ja kohtume juba varsti.